Tabuk jara alada rajyo sannai, IPFT Tipraland sano, Tipra Motha Greater Tipraland sano, orthat alada rajyo. Borokno chwngno, orthat chwngno Delhi o thansa khai thangwi chini je movement khlaima rok, hai khe IPFT ni naharmung Tipraland, Tipra Motha ni naharmung Greater Tipraland no chajakya wngwi je borom gwnangjwk Patal Kanya je samani, borok ha bagwi khaikha, hai khe ha bagmani thango hwnwi himani. Abo asole sompurno bini bekti uansukmung hwnwi hinnai. Karon IPFT ni naharmung Tipraland, hai khe Tipra Motha ni naharmung Greater Tipraland, abo alada rajyo. To alada rajyo tamoni bagwi sana nangkha? Tabuk bo hoito hwnkana Tipraland ADC area no manwi thangkha hwnkhe general area tongmani, je Tiprasa, Wansa bebak tongmani abo wanjwi. Abo chini Tripura o duita part khlaijak, kaisa hwnkhe ADC area tei kaisa khe general area. General area o sudu wansa rok simi no ma tongnai haiya, Tiprasa bo tongo, ba jesa phano tong mano, abo wansa rokni jaga ya. Baksa baksa sao norok Tipraland sankha hwnkhe chwng Bengali land sanano, ba wanjwi rok Bengali land santung ba santung sanano, abo hai. Tabuk Assam tongmani, a Assam ni hoite charta tukra wngwi thangkha. Kaisa khe Nagaland, tei kaisa khe Mizoram, tei kaisa khe Meghalaya. Alada alada rajyo swnamwi borok tak tonglai tongo. Hei tabuk a Assam o jara tongnai rok, Assam o tong tongo bini area klainai rok. Hei tabuk chwng Tripura, o Tripura ni hoite alada rajyo Tipraland hwnwi sanai rok. Tipraland wngwi thangkha khe ekta part Tipraland wngnai, tei kaisa area Tripura tongnai, kintu abo to Bangali land ba Bengali land wngnani kok ya. Abo hai jodi khaikha hwnkhe ba abo bongni bepar wngnai. Kintu chwng to saya je Tripura ni general area prai 3000 ni sai kwbang abo wanjwi land wngthong. Chwng sao Tripura, Tiprasa rokni ha, chini bugra raja rokni ha. O raja ni ha o no chini full safe ni bagwi, sompurno rokha ni bagwi chwng duita part khaina nangsinai. Je jaga chwng kwbang kuk tongo, a jaga no chwng sano Tipraland, orthat ADC area. Je jaga o chini borok kisa kom tongo, hai khe bo wanjwi bai mix wngjak, abo hai jaga general area hin tongmani, abo Tripura tongnai. Tripura ni raja ni ha, Tripura tei Tipraland duita no raja ni ha wngnai. Raja Tripura ni bo bono raja, Tipraland ni bo bono raja, abo simi chwngnai. Aro kuno Delhi ha bagwi phainani, mwtwi bak phainani, abo jodi sai tongkha hwnkhe ang le bektigoto wngwi bo abono gosi maliya. Chini existence, chini ostitto bahai khe rokha wngna, abo se proshno. Tripura bebakno chini, kintu Tripura o seat 60 ta ni bisingo tongo chini matro 20 ta. Abo bo chini one third, tin bagar ek bag reservation taksuk jora tongwi tongmani bagwi se. Khwna jodi one third kwrwi kha hwnkhe, after 26 delimitation ni yagulo, jodi chwng 15% o sokpaikha hwnkhe, 15 ni teibo down o sokpaikha hwnkhe, 10% o sokpaikha hwnkhe, chini sotkora reservation rok jotono komwi thangnai, aphuru nwng tamo khlainai? Bebak Tripura no chini hwnwi tongphano Tripura ni 40 jon MLA wanjwi rok, 20 jon Tiprasa rok. Bebak Tripura no chini hwnwi tongphano jora kaisa Tripura o 10 jon Tiprasa MLA wng thangwi mano, nini reservation ni ratio naiwi. Wanjwi rokni 50 tong thangwi nwng tamo khlainai? Bebak Tripura no Tiprasa rokni chini raja ni ha hwnwi tongphano, hajar hajar bosor chwng oro occupy khlaikha ba rule khlaikha hwnphano, jora kaisa Tiprasa sudu khoroksa MLA wng thangkha hwnkhe, tei 59 jona wanjwi rok MLA wng thangkhe nwng aphuru tamo khainai? Nini ani chini hwnwi tongphano bastobo tamo tong si chini, kono mungsa phano kwrwi kha. Office, kachari, ain, adalot, thana, pana joto jaga nai nai di chini tamo tong si. Chini odhikar manliya, butharjak bo chwng bichar manliya, chini rang puisa manthai sokthai kono phano pailiya, chwngno jai se khlailiya, aboni bagwi se chwng alada rajyo ma sano. A kongothono chini hano chwng Tipraland swnamwi bongno Bengali land swnamwi rwna haiya, wanjwi rokno bagwi rwna haiya, wanjwi rokno bangnani bagwi bo chwng thangya. Chwng je majority jaga Tiprasa rok tongo, a jagano chwng chini hwnwi swnam nagana, only for Tiprasa people. Aboni yagulo baki jagano chwng uansuknai. Chwng bongno yakarwi rwna a kok ya. Nwng ang bakthung bakya thung, abo already 1979 o seven schedule wngwi, 80 o election wngna tongmani wngmaliya. 82 o seven schedule ni first election wngo. 1984 o six schedule manwi 85 o first election wngo six schedule ni. Aphuru no haba dui part wngjak, kaisa khe general part, tei kaisa khe Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, orthat ADC part, a part no je jaga 1979 manmani hai khe ba 84 je Sixth Schedule manmani, abono chwng purno khomota rwui dophano mwthangjak thung. Abo simi se san ble. Nwng judi no Tripura ni Tiprasa rokni banchinani bagwi full fledged state purno khomota rwdi hwnmano chajakya hwnkhe, alada rajyo hwnwi sanmano chajakya hwnkhe, a alada babe swnamjak Sixth Schedule area, abo bai protection ma se maya hwnkhe, nwng abono se protest khaina nangmani. Duita part already hao wngjak. Je ADC Tiprasa banchithung hwnwi rwmani ha, a Tiprasa banchithung hwnwi hwnmani o khomota gese kwrwi hwnkhe, a khomotano purno rwnani santani kuno bada tongnani kok ya. Nwng tini ADC no, ADC tonwi tonkha, alada rajyo, purno rajyo khlailiya hwnphano, a jaga bo salsa jodi nini sotkora percent kisa kwrwi kha wng thangkha hwnkhe, tini swk jora 85% Tiprasa ADC o tongo. Khwnani salo, sonini salo, after 20 year, 30 years chwng jodi aro bo 30% se wng thang tiro ADC o. Mane non Tiprasa se ajo 70% wng thangkha. Othoba 80% wanjwi wng thangkha, 20% Tiprasa wng thangkha hwnkhe a jaga bo nini MDC songkha, a jaga bo nini bebak songkha bongni wng thangkha hwnkhe nwng tamo khlai manna tong? Gonotontroni formula je majority people must be granted. Nini majority tongna nangnai. Majority kisa kwrwi kha hwnkhe bahai khe wngnai. Hoito nwng hwnmano NRC bai chwng chini majority khlainai. Nwng NRC bai majority khlainai. Biyang rohornai orni Tiprasa wanjwi rokno. Rohor de mankha Assam rok. Rohorwi maya. Borok just sao chwng kaisa camp swnamwi a camp o chobwi tonnai. Hoito o jaga bo camp swnamwi chobwi tonnai. Voting right kwrwi wngnai, hei wngnai, sei wngnai. Kintu nwng abo as per rules o activate wngnani bagwi all over India o NRC no twi yakoi je ekta problem wnglai tongmani, obono twi chwng bono solve khlai maya. Assam o 40 lakh je illegal migrant manjakmani, a 40 lakh o tak koi lakh tongsi. Tini yango khwna yango soni yango khijanwi dawi kagoj document phunugwi nai koi. Tabuk hoito a jaga percentage kisa kwrwi kha. Obo hai kheno nwng tini NRC khlai ya koi nwng a karjo ain chalu kheno khlai kha. Ba a jaga man manjak kha. Nini oro bo 10 lakh, 20 lakh mano manjak kha Bangladesh ni wansa rok. Tini swk jora official manjak phano a wansa rokno rohor manliya. Khwna swk jora khe borok legal wng thanai. Amon bising Citizenship Amendment Act wngwi thangkha. Bongno haino hai teisa nagorik rwi paikha hwnkhe nwng tam khainai. NRC nwng o jaga chalu khlai phano Citizenship Amendment Act abo jodi no o jaga banchal khlai se manliya chalu wngjak hwnkha khe abo meaning kwrwi kha, kono maine kwrwi kha abo. Aboni bagwino chwng alada rajyo wngna sara tei kono lama kwrwi kha. A kokni orthono chwng buino jaga bagwi rwnai ya. Wanjwi rokno land khlai rwnani ya. Jeswk phano hwndi chwng Tipraland mankha hwnkhe abo bo rajani ha, Tripura tongo tei kaisa part abo bo rajani ha, duita no rajani ha wngnai. Chwng kun din phano wanjwi rokno bagnani bagwi Tipraland sanya. Acha, borok nang tei kaisa Supremo Patal Kanya ni borok rok ta chwng social media platform rogo nugo. 2023 o Patal Kanya CM wngnai, Tripura ni CM wngnai, obotwi hai rok no. Abo bokti hai, bo angle rok wngkha na nwng kuno CM bolte Chief Minister. Chief Minister. Tripura ni Chief Minister wngnai, obotwi hai rok bokta. Tripura ni Chief Minister Patal Kanya wngnai. Ang actually nukya kho abo bo hai khe statement rwkha. Hai phano CM wngnani bagwi criteria bo hai abo hoito kom besi chwng jotono sai mano. Tabuk CPM party aswk bosor rule khailangkha Tripura o, borokni CM wngkha. Party je borokno decision rwo, bono chini CM wngnai hinkhe, hoito bongni a borokno CM wnglangkha na. Manik Sarkar onek bosor CM wngkha, prai four time plus bo CM wngkha. Abo bong party decision wngmani bagwi bo khaikha. CPM party no haino hai Dosrot Deb no CM wngthung hwnwi uansukha, bo bo CM wngkha. Orthat party ni supremo rokni decision je nahamani abono hoito wngnai. Tabuk BJP party rule khai tongo, IPFT and BJP, ebong borokni no songkha kwbang MLA wngmani bagwi chwng IPFT rok minister wngkha khoroknwi, kintu CM post abo borokni thani tongkha. Abo IPFT party tei BJP party ni kaisa uansukmung salaimung. 2023 o jodi borom gwnangjwk Patal Kanya CM wngkha hwnkhe Chief Minister wngkhe welcome, kaham kok wngthung, kintu how? Bahai khe wngnai? Swkang baira nwng CM wngnani bagwi nini party majority mannani nanganai 60 ta seat o 31 ta. 60ta Bidhan Sabha seat o 31 jona MLA nwng jitiwi nini party ni decision, nwng no CM wngnani bagwi chongkha hwnkhe nwng CM wngnai. Swkang baire to nwng 31ta se jitina nangnai, amoni pore se CM le. High Court ni order bai wngnai rok hwnwi khwnao, tabo bwswk jora nang nangya chwng sai manya. High Court saboni under twi cholinai? High Court hingkha khe rules ni under twi cholinai. Supreme Court ni mutwi hwnwi khwnao ta. Ain ni bising twi cholinai, ain no sara mungsa khlai maya. Tabuk nwng puila hwnkhe nwng 60 jona MLA, a 60 jona ni bisingo je majority borok se government gothon khainai. Government gothon khaikha hwnkhe se a government no gothon khaina thang tani sabo CM wngnai, a party ni wngwi decision rwkha hwnkhe se bo CM wngnai bwle. Bo contest khlaikha thung 60ta seat o, 60ta seat o contest khlai khe 31ta seat mankha thung. Manman pore bong party jodi bono no CM hwnwi rwkha hwnkhe well and good, kun problem kwrwi. Bo wngthung sab mana khainai ba, XYZ wngthung sab mana khainai ba. Tamo hwnkhe ang as per my knowledge, 60ta Bidhan Sabha seat o at least 31ta seat jitinani nangnai. 31ta jitiman pore bo a dol ni bisingo dol decision nana nangnai, mwtwi phano no chini CM, hwnkhe no CM mangnai. Ang saimaya bongni aswk strength ode wngkha, 31ta seat jiti manani moto Bidhan Sabha seat o. Hwnkhe wngthung osubida kwrwi. Hwnkhe nwng obono twi nini kunu personal kok rok kunu kwrwi na? Abono twi ang kunu kok sanani kwrwi, abo sompurno bong party ni decision wngkhana, notoba bini bektigoto muchungma uansukma wngkhana. Ang le poriskar sanai, chwng IPFT anchalik party, chwng IPFT chini pahar base, orthat Tiprasa base party, chwng 31ta jiti mannani belai kothin, chwng kuno din saya chwng 31ta jitiya koi, chwng IPFT swai swai government gothon khai manano hwnwi. Hoitoba BJP bo borok uansugo hwnphano belai kothin khe uansugwi tongkhana, ba Trinamool wngthung, CPM wngthung, borok bo uansugo hwnphano belai kothin khe uansugwi tongkhana. Hai tabuk TPF jodi no 31ta seat manwi borok government gothon khainai hwnkhe well and good khaijak, borok CM wngthung, chini kuno apotti kwrwi. Sabo government no thangnai thangya abo to election ni pore result no chwng sai mano.